Café Canela ocurrió porque, a ver, siempre el Wally, uno de nuestros 5 perros, siempre fue a los viajes con nosotros porque fue el que mejor se portaba. Y siempre cuando íbamos a restaurantes o así, veía que él se quedaba en el suelo, no tenía comida o así. Y después cuando llegábamos no quería comer. Claro. Porque nos vio a nosotros que ya comíamos comida rica y todo eso. Estaba dando ideas de que capaz un café a donde puedan estar libres los perros y comida saludable para los perros. Pero las personas también que disfruten algo, que los perros disfruten, que las personas disfruten, que convivan, que sea una convivencia mutuamente. Si no tenés perros, venís acá y podés convivir con perros. Fue porque yo tengo autismo, el espectro autista, y entonces si a las personas que tienen autismo o otras discapacidades no les incluyen en el mundo, bueno, entonces hagamos un progreso e incluyamos a también nuestros amigos de 4 patas que nos ayudan mucho. Las personas no aceptan la inclusión en las personas, hay que crear una iniciativa con los animales y de los animales a las personas. También la idea vino del concepto de perrijos. Una mamá de perrito, ¿no? Pero yo desde que era un cachorrito así lo crié. Llegó la idea de Café Canela